Lanjutan laga BRI Liga 1 malam ini mempertemukan partai antara PSS Sleman berhadapan dengan Persikabo. Pada partai ini hingga berakhirnya 45 menit babak pertama, kedua tim bermain imbang 2 sama, di mana PSS Sleman mampu mencetakkan 2 gol melalui gol bunuh diri Sumiko dan juga Mario Maslah. Sementara itu 2 gol dari Persikabo tercipta melalui bunuh diri dari Imbiri dan juga gol dari Ciro. Pada lanjutan babak kedua, PSS Sleman terus berupaya untuk mencari gol kemenangan pada laga ini hingga pada akhirnya Mario Maslah berhasil mencetakkan gol kedua pada laga ini dan memastikan kemenangan 3-2 atas Persikabo.